1914-чылды октябрь революциясына 6 жыл толчатқаны тексе қазынады алғым таңықталған. Ол чөрімге Хакас автоном областының хозымы болған оқ. Таңығылы күнге одыр Николай Дамажаковтың «Рыха алда» романы хостыра Харықстың түгін жүшіл өтіп хоз фильм чарха сығарылған. Аның үн жыртықтары Асқы Саймандағы Казановка алды сұрылғанар. Бұ керек алшытозына көп алызы керген. Оттызу. Агородта бір ай қазаға керек. Огород немені бір ай таста біз ол кино сұрынағы сөйтіңіз. Отты доғын мұғалыға біз. Агородты үшкір мұғалыға біз. Киноға сұрын мұғалыға біз. Көп жыл ертпірді Анаң Пер. Бұна да Казановка музей-заповедникті Харықстың түгін жылы фильмге шарылған шығылық тоғазық ертірілді. Аның ұстажызы Виктория Кулемеева тұстыр жа жорық баркелерге қығырған. Кино сұрқ жатқаны Пахом Майнагашевтың сомнарында қалпарған. Ол тұста Марина Кольчикова піс шастық болған. Сомды қызыжық Хакас драма театрының артизі Юрий Майнагашевның қадалар. Бір кадрды ненже-ненже қатып сұрқ жылыр. Екінші күн барық шыпында ұлған барық мен. Сақыт сылған пазы, артист болсы ұлбысым тұр сақыт сылған. Азату екінші күн барығын демеге өзі мороженый алып берген. Көп шон аралас жатқан кезектерді сұрынған кізілерге Үзер Салковай Төлелжан. Аның ар масовка шипаларға қажында ситық болған. Хакас драма театрының артистеріне по ұлық сынықтық болған. Юрий Майнагашевтың шаяшы тоғызына тезен жақсы пастағы. Харықстың түгінде жылы соңын ол біз фильмде сұрынсалған. Кино ол, мен үйде сақшым. Карточкадың игра. Бәді салып бергенір, құда үйде сақшы болыр, сұрынсызым. Жоғы, театр ол менің тоғызым, менің ғанжың тоғызым. Пүйіл Николай Дамажаковға көрененің 100 жыл толшатқаны таңықтылшы. Аның «Рыха алды» романы шарха сұхан тұстан бертізен 55 жыл болып барған. Литература матерлары экранға 46 жыл мұның алынды керіліп бастанар. Прайпу керектер тексе Хакас культурасында алғым таңықталшалар. Казановка алды кино сұрылған тұстан бер көп соғы ақпарапсты. Амды қазыны саңай пасқа ұңдайларды жұртапша. Экранды тезен совет үлгізі тұзындағы кізлерінің омалары сомналып барған. Олар рыхы 1910-шылардан амғы түлзер көршелер. Ал көремеде таныбасиды алыс барған. Шилық тоғазығының аралышылары үрнемескеде болзы, киноның қайқыз токузды полызинан ол рыхы түсті болкелділер.